Angin kencang disertai hujan lebat Selasa malam menerjang wilayah Kecamatan Ulingi, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Akibatnya atap sebuah bangunan milik sekolah dasar setempat roboh dan belajar mengajar terpaksa dialihkan ke ruang guru dan perpustakaan. Pasca diterjang angin puting beliung pada Selasa sore, kondisi bangunan Sekolah Dasar Negeri Tegalsari 4, Desa Tegalsari, Kecamatan Ulingi, Kabupaten Blitar, Jawa Timur tampak porak-poranda. Teras bagian depan sekolah roboh akibat terjangan angin. Kerusakan juga terjadi pada bagian atap ruangan kelas 1, 2, dan 3. Meski mengalami kerusakan parah, dipastikan proses belajar mengajar di SD ini masih berjalan. Untuk mengantisipasi terjadinya reruntuhan material, terpaksa belajar mengajar siswa dipindahkan ke ruang guru. Dwi Sudaryati, Kepala Sekolah SD Negeri 4 Tegalsari mengatakan, robohnya bangunan sekolah akibat diterjang angin dan hujan lebat. Lapuknya usia bangunan memperparah kondisi bangunan. Begini, atap sekolah kami itu memang sebagian sudah rapuh. Sehingga dengan kondisi yang sudah menurut kami kurang layak itu, ditambah dengan curah hujan dengan intensitas yang tinggi, sehingga kemarin itu kebetulan hujannya lumayan deras, sehingga pada malam hari atap ini roboh. Proses belajar mengajar alhamdulillah tetap berjalan lancar, hanya karena situasi seperti ini, anak-anak akhirnya kita pindahkan. Jadi anak yang menempati kelas 1 ini akhirnya kita pindahkan ke ruang guru. Sementara untuk ruang guru kita menempati ruang perpustakaan. Selain merusak bangunan sekolah, angin kencang juga merusak sejumlah rumah warga sekitar. Dari Blitar, Tiar Effendi melaporkan.